panunutik kita tinagapwan na imay nagtaeng anak pakumbaba nagsagabat unay kasta basol kuin karuna keni jay krus ti Kalbaryo sinubot na sino at ti ari na taega pukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amo uray pa'y katno apay nga inayat nak keni jay krus biag na inted na gapukan ya numalagip kut ayat na jak mapanawang nunapudno kabiag itdek awan ninggana anya nga tat inaramid ko tapno maikariak mangted baligi inggat malpas tasinua sinuak ti ari na taega pukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amo uray pa'y katno apay nga inayat na keni jay krus biag na inted na gapukan ya sinuak ti ari na taega pukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amo uray pa'y katno apay nga inayat nak keni jay krus biag na inted na gapukan ya keni jay krus biag na inted na gapukan ya keni jay krus biag na inted na gapukan ya